south. I like it a little rough, not too much, but maybe just enough. Kaikilla naisilla on kaunis vartalo. Sulla voi olla ihan minkälainen vartalo, ihan minkälainen peppu, kun sä teet tätä lajia. Ja se on, mikä mun mielestä on niin kuin kaikista hienointa tässä lajissa. Tää on tosi paljon mimmi-energiaa, tosi paljon asenne. Ζαλίζομαι απ' το πολύ ποτό. Τα χείλη σου μυρίζουν αλκοόλ. Μα δεν με νοιάζει, δεν με πειράζει. Απλώς θέλω να τα γευτώ. Τίγα κάτι κατάκ. Άκου πως έχει η καρδιά μου για σένα. Παλαμάκα σου χτύπα. Let's go! Τίγα κάτι κατάκ.